Nilip constituency ke parlo nilip lem sasa hemalong cooperative IEM kangbura kiling kachihumridam. Bangso kahumridam mahud nilip lem sa kongchun bang Dilip Singh nar chetong dun si nilip lem sasa hemalong kenang sot lapen kiduk kisung nanay alam chethan dun si nilip lem sasa hemalong kenang sot ason kipitekang jepan lamchak chipitekang. IEM kiling sarpen kerap kipitekang jepan kachichak tekang ason lake. Nilip lem sasai hem sang kacho endunjia tum lang kijun aversai ave lasi ringwell isi lapen barpi barso ahem ihum lapen sang ki birtia dim mate go down ihum nang pipo pusi cooperative EM kangbura kiling pen lamchak nang pitekang lo pusi nilip lem sachun bang Dilip Singh narpen ningjepon lapen EM kiling aphanta kachoro alam the chepaklang choki holapen Filipiso tike news nima ni tum long pini tong sekot ni tum Karbeng Thomas Council pen EM cooperative EM ni tum huri lo alang tum nang ko humri theke la hello lem sala ke duk kisung lam ai hui nang ka ji ba na chi yang tung selang ni bang lo la pen lem sala kisung ai hui tum ithi ni son soni EM long proposal pidun lo jasemet ke godon sang godon abedat mane kimisen godon abedat posila isi pidun lo ke long japan hini bang ke itum long lang ki jun awar sai abi misen je jem ben nang pido la ke dover pini do pena pasang vedat ti amase ring ekta ring isi hang lo la pen ke thom mang ke sang api hot rata tum presap ke do hem abedat la te si tum hang ke thom si yem long choning ridun lo la si alang lam chak te mang ke pipo posi ni tum chak te kang lo la si tum ning the ben se tum yem ke bang hot tum ning the klong pen lo la so ke hang don so an tum lam chak pina ke de la pen long ve posi ni kroi lo la pen ke ru da itoloi tum nilip media tim tum long atuman ni tum na humri pen ko la bang so birta ka pitak tholong mata nilip media tim tham na ke ru pi par pixel anin lam thing ton ko entala yam ke bang hut la non karta putha kimi la pen ban kang than la pen kimi kai supo ni la hai putha pen ke pachini te kang boma la bang ni man than kang ke seta kat kimi bang ke constituency wise pg la ke non thak elo bonta non documents mo ka hangelang la ke MEC tum la pen EM dum si ron pon bom lo la pen ron pon po isi lo hini bang kat kang than lam ge offline tum phan ba aprang ration card chol cry pen non amena weda tum ke non ako document submit hu bom lo la tum ba kimi bonai don long lo so offline tum si puthot ration card la pen Aadhaar card xerox la si pithu nang po la pen ko ni tum pele thu po an te mo sang ba na chi kam thu bom po Arkoi ni phai thong kebrai si durmiar ni ada porphai kri sira chitim apor pen pangcheng ponsi ronga sar kehok alo ronpon labangso amai kechari pon abang ake hai bidu be lapen alohi kedeng pon abang ake hai bapuram rong pia tumpen si chepahem phupon nilip arlo kado kabe ronga sar kedo anaphan ronga sar kehok alo kepajir along manpeng alohi ake hai ke ACMAC Pabitro rongpi chitongdun lapen rong asaratum amithang ajakong chichini pen methang karbi arona tang pen rong kalana thek pami jiaphan ahir jumeta pajirdun lapen bidi sore keme anta chepachoypon rong asar kehok alokiron ponhut MSc Pabitro rongpi penta man ke do CM Dr Tuliram ronghanga phanta kachoro alamthe pajirpon athe CM aningkar jang lapen karbi rong asaraphan kachinghon ateng pensi saido anta klempon longlo lapen CM keja kemisen ajok pini karbi rong saraphan kehok alo kiron ponlong ke alangli ahir jume lo pusi MSc rongpia sanghopen CM aphan ning kaching duk alamthe ningjepon rong saratum kehok alo kiron pen kachu dengdun long apot ning karong lapen ning kang samalamthe chepachoy ponrinti labangso amaya long deupani college principal akehai boson rongphar BJP nilip mandal chunbang Rilip Sonteron, ex-VDC, Proben Tokbi, Lapen Keongdung, Nilip Arlo Rong Asaratum Chitongdun. Chuki halapan Philip Tiso, TK News. Constituency tina long, ilitong labang so appointment ilitong bilong nila. La sipini apor kemi kilong si nilip makabar long kituan rong asar, man kitu rong asar, ato ko may pansa kami pini labang so appointment na letter. Mate nalitung rong kecari calon, besar gitar, koson pensi ilitong Len nang jima, isia jakong pinatum kelong. Lasi ningkang prokep api silitum labang so akam ilitum patulong. Lasi ilitum ketensi nilihin pen ilitum sia makehai Dr. Tuliram rohang pandil yakiru pili. Alang li kabor hila pen. Nalitum akachuning ripen. Nalitum a memorandum aputak aman pisi. Ting sai si, ting lai si, kaprathin pen
nani to mapan village court aputhat kasilam ne phan council along hukum pilo la sorten pen lembom asam gazette pen order nang pilo governor pen order nang danglo village court kasilam di phan pini la bangso alu ilitum mithami thangari den si dolo lasi kacing wanai si yang saraphan dili akiro biji alangi kamatha mesen lapen ilitum jihok nansi atheke kargetum ke thei bade bidong hakoko ke ilitum court kasari ave court ave kacing wai nahi upini alam bisar nahi pulutang ke ilitum bidhangan mongsi rong asal tum din wai si alang tum kethigi tum angbong jingwai jingsai pe si ilitum katu to yak kung akam katami patul hakoko ilitum aron utang laso teng pen ilitum jijini nahi ke lahiro kapri akhe tum ke lason anim rokom lason aron ke kheglong le seta karge tum ke du lasi ilitum mithang akhe rong charia ron alu lapen village court bisar nahi tar nahi hai katu ko itu mithang si du et ilitum thei kang thim mithang jutang du mithang nim rokom du lasi laso teng pen pini ilitum kacuhang pen a constitution along ke do teng pen pini pachun pilo lasi ilitum mithang rong ke pangthir nahi kalana nahi ke chari nahi ke mon ke rong asal tu long atu tang tang media akorte tum fek ini tum rong sa dai panakar jo ko na ma prangsia kiro pilo lailo pini rong asara melong ki hoga lukero na melong ke nini tu akiro ke pilang ko ke lailo 1954 ni kanpen rong asara tum amena arong long ke cari ke calokji ajakong ing budera niyoma sonlo sitame pini arni ke autonomous council ke cari pon ke hai Dr. Tuliram Ronghang lapenan parta tim Karbiang long lapenan parta dag nili balong sitame local MEC akai pupito rong pi alangli nili balong sitame ke cari pon ke mi penajok si pini nilitum nili bangkang la rong asar ke tuana tu maphan ipak la sona amena aron ateng Karbiatum khei kang thim jutang kang thim lapen sona taksi mena aja kong donangji pula son kacari long la ke ni tum government kacari tim Karbiang long tumhan itum jasemet pepen akiro pilo ini nana tu labang so appointment ke long pen labang so fan aja kong ardi duji kuning cete do labang so ardi bang ke nilitum singki cethan pon tumbo mane nilitum aphan alu nang pachi orlong chot la kalider nang po non ke ronga sara tong bang chingwai po alu long lo po si jini kila dak ke do arona tang audikar ana bang ke nilitum chelong nang po lapenan parta company jong si rong ru balong kaching sai kaching wai donang kok melon tang te la akaprek organization atum nang sipaim pudun det pen la chok chelo nitum rong sar do mak se ching sai long nang po la helo rong asar nilip rong asar amai pen aru pen alang tu patir pipon kedam tang aning kan dili tum taralang solong village court chairman putak dari tum kataralang solong labang so appointment letter ron pon lo tamili tum hamartin long tum labang so alu ron pon long lelang kasi tini puthot nili bahawar rong asar keja tum pen cingki kan pen si jadi tum formalities kori pon long lo kasi nili balong kado kawe bang harus sila bang ke ini an rong asar do kasi ala tu kado e pan tamil labang so appointment letter bilong lo lapen labang so appointment letter ke village court ke lahelo ilitum autonomous district Mikir Hills autonomous district administrative of justice rule 1954 paragraph 4 la so teng pen constitution along kedu 62 along kedu labang so itum mithang rong cari calon mithang arong
besar kita kado we ke klaim point ye pan isi constitutional long itu molong isi jakong nang pitang do hala so jakong apang itu community spend rong asar pan la ana ningkan pilong lelang la si pini itu churunai itu kacing honai CM Dr. Turam rong alang li kamathapon itu kado ka we pan mesen itu alang li kabur ipen ajok rong asar tum isi memorandum nang pilo 2021 aningkan Februari jiklo isi memorandum nang pilo la so teng pen alang li loge council alang chingwai si Assam Gazette governor pen si notification nang pilo July jiklo si la so teng pen council fan order nang pilo la so teng pen council tum formation of rong village court la so kam claim pon lo si la so kam claim pon tang det pen chuneng kedam tang taralang so long litum formalities karbi rong sar do ana phaitum la bangso formalities mate appointment letter pilong lo si pini puthot nili bahawara long an se tamil la bangso appointment letter itum pipon long lo